Waisini kwpalo kogwi kherbo khakra kherna. Kok di. Ari te kiriya lasa bo. Kok di. Saus no kok di hi, kok di. Wai simen lamthai dolma suka yaphang jora doli riana. Hai, khaijing de. Gana ya. Hei, nok tam kes kes wng tonglai kha bo, sibi aming hai. Thaklai malai khuda. Bo tang the khana man kes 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 kes. Ayang borong muya phaini rok khaijing nugui da. Chup tongbai kha. Orni latha swbai mang nini bupher peno. Hei, kutta jat. Nwng yang da khel khaijak nai? Ha? Nwng aro chwng kutung hori dong? Wa chimen phungchari wa se swkare ne. Oro nokhor nai jat ka. Na ang nungya ni. Amuya phaini rok se yang na phai. Amno se khel khaide. Nwng na khel khainya. Hello? Ha? Tamo? Chwng news o khajak? Current pala pala thejak? Oh my God, chwng tak te dosa kwchak kal khlai kok tak.